Snăn Dega News lŏm kơkuh kơ jih jang, čang hưn dah kơ tơlơi phung Yuăn mă lŏn anăk Dega drei ñu plư, ñu mă sổ đỏ, laih ñu sĭ, snăn Dega drei ƀuh hŏng tơlơi rŭng răng ênuk anai. Snăn tơgŭ anai anăn ñu Y Lun Niê, ƀuôn Ea Tlu, xã Krông Jin, huyện Mơdrak, tỉnh Đắk Lắk. Ñu čih hlăm tơlơi Yuăn về việc xảy ra là ñu lĕ ênuk anăn jing ñu sĭ, ñu pia sang nhượng hlăm lŏn hma mdê ñu. Ñu pia boh dlông sang anăn jing, lŏn anăn jing 41 mét. Ñu pia mặt đường bê tông. Chiều dài ñu 65 mét, chiều rộng 41 mét. Mặt đường. Anăn ñu mâo sang nhượng ti, ñu pia hlăm ñu tơlơi Yuăn ñu pia chị Thanh. Ñu mâo 20 mét, dôk wĭt mâo 21 mét. 1 mét ñu sĭ 23 triệu. Snăn drei ƀuh ñu ngă bìa đỏ, ñu pia anăn bìa đỏ xanh, bìa đỏ hồng kơ lĕ, kâo klă pap. Snăn ñu ngă bìa đỏ, ñu pia bìa đỏ anăn, bìa đỏ hồng. Ñu pia anăn cho dẹp tách đi làm đóng 60 triệu ñu lĕ. Wăt kơ prăk 60 triệu anăn jing pô sang anăn chịu, msĕ si Y Lun Niê anăn chịu. Snăn drei ƀuh, tơlơi anai jing truh kơ hruê anăn jing ñu mâo amai ñu. Msĕ si ñu čih hlăm tơlơi Yuăn ñu pia 23 triệu làm bìa cặp đôi. Sang bìa hồng cho dẹp tách ñu lĕ. Đi làm ñu lĕ, bắt tôi đóng 60 triệu. Hlăm anăn jing sang ñu mâo tơlơi ruă duam. Anăn ñu čang kơ prăk. Snăn ñu pia anăn, ñu chờ thời gian anăn kéo dài 2 thŭn, 2 năm Yuăn pia. Hlăm anăn 2 thŭn anăn hlăm sang ñu mâo tơlơi ruă duam, ngoh duam. Snăn ñu čang sang nhượng sa bĭt lŏn lŏ. Hlăm ñu pia ñu čih hlăm tơlơi Yuăn ñu čih tui anai anăn: Tôi rất sốt, đang cần tiền, nhà tôi muốn như vậy sang nhượng lô đất còn lại là không được. Bà chị nhảy vào giúp gia đình tôi đứng mua, tức là đất, vay tiền bọn kia là 600 triệu. Xong 600 triệu này lãi suất ñu một ngày là ñu čih tui anai là 4 triệu hoặc là 400 này, tên čih ñu čih nhầm, hình như čih là 4 triệu. Nhân. Laih anăn 600 nhân 400 nhân 2 triệu 400 nghìn một ngày. 240 nghìn nhân 3 bằng là 72 triệu. Mơ̆ng ngày 19 tháng 10 năm 2022 dih. Ñu pia anăn, ñu đóng lãi, prăk lãi anai nè. Jing djŏ hruê laih, anăn ñu nao, ñu muốn đến, gia đình ñu nao ti sang ñu amai anăn, ñu pia bà chị anăn. Vay mượn thế chấp bìa đỏ ñu, ruộng, không được, 72 triệu. Snăn. Đi đóng tiền lãi, laih anăn không nhận tiền lãi suất. Ñu lĕ đó nữa, tôi không ngờ ñu lĕ. Không ngờ. Đóng, ñu lĕ, ñu ba, không ngờ về kơ ƀing kơ bruă ƀing ngăn ngă anăn. Snăn drei ƀuh. Tơlơi anai jing mục đích ñu, ñu pia anăn čang mă lŏn ala drei. Kơ lŏn ala drei anăn jing msĕ si ñu anai lu kơ tình hình tình trạng Yuăn pia anăn phung Yuăn ñu lợi dụng bằng là ñu pia anăn vay prăk. Drei đôm nư ñu. Anai ñu pia mua cà phê, ñu pia anăn vay non anai, mì non anai, lúa non anai, djŏp mơnơ̆ng ta vay non soh. Anăn Jrai lĕ. Anăn anai truh anăn či mâo nợ anăn ñu pia mă sổ đỏ anai ñu nao, ñu brei ih sổ đỏ kơ kâo, kâo nao čan, kâo thế chấp. Anăn ñu thế chấp ñu hŏng thanh lý hlâo. Anăn mâo sa boh gŏ sang gia đình ñu pia ƀơi Đắk Lắk dih. Anăn gia đình ƀơi Mơdrak anai snăn mơ̆ trường hợp ñu sĭ lŏn. Drei ƀuh ñu kéo dài truh 2 thŭn. Si ñu pia vấn đề anai pia kâo ƀuh anăn mơ̆ng trung ương truh địa phương mâo jăk, trung ương anai akŏ mơ̆l ñu hlăm kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu pia đảng cộng sản, đảng độc tài, đảng độc quyền. Truh kơ địa phương anai, anai ƀuh Yuăn ñu, phung ƀuôn sang ñu. Ñu hơdip hăng drei ngă jing amĭ, jing ama, jing amai, jing adei, jing ƀuôn sang. Ƀiădah ñu ăt plư drei mơ̆n. Sĭ lŏn kơ ñu. Ñu lĕ ngă ñu pia anŭn sổ đỏ. Ñu pia màu hồng anŭn. Čang dễ bẻ tách. Cuối cùng kéo dài 2 năm ñu pia. Dŏ phát sinh tiĕ prăk lai. Laih anŭn ama ñu nao čan prăk arăng jing čang sĭ lŏn lŏ, dŏ ƀiă lŏn lŏ jing truh 600 triệu. Hlăm 600 triệu anŭn prăk lai anŭn drei ƀuh lãi suất ñu pia. Một ngày 4 triệu. Anŭn 600 triệu một ngày là 4 triệu, làm gì có, ƀing kinh doanh či dưi, ƀing ƀuôn sang mơ̆ dưi ôh. Như vậy 600 nhân cho 600 bằng là 2 triệu 400 một ngày. 2 triệu 400 nghìn nhân cho 3 bằng là 72 triệu. Từ ngày 19 đến tháng, 9 tháng 10 năm 2022 này. Ñu anŭn đóng lãi anŭn, msĕ si mơ̆ dưi mă, mơ̆ mă lãi lăm mơ̆ jing, msĕ si prăk đĭ lu laih. Snăn drei ƀuh anŭn tơlơi anai jing brei kâo brei pô sang anŭn jing nao kiện ñu. Thì msĕ si arăng lĕ kiện mơ̆ dah nao bi klă ñu tơ anŏ tòa án. Kơ tơlơi anai jing msĕ si đầu tiên msĕ si tơlơi anŭn plư, jum pia lừa đảo. Laih truh anŭn ñu pia nư lu laih anŭn drei ƀu mkra ôh. Khă drei nao tòa án ăt dưi ñu mơ̆n. Anŭn tơlơi anai mục tiêu ñu anai nao anai jum pia anŭn msĕ si ñu chiếm đoạt tài sản. Theo điều 147, tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản ñu čih. Một người nào bằng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt tài sản của người khác trị giá từ 2 triệu cho đến 50 triệu hoặc là 2 triệu đồng, nhưng thuộc một trong những các trường hợp sau đây thì bị phạt cải tạo khoảng, như là không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm. Snăn hlăm hơdră luật ñu pia anŭn Cộng sản Việt Nam, ñu čih anai quy định hiện nay tại anai điều 147 ñu lĕ Bộ luật hình sự trong năm 2015, Bộ luật hình sự sửa đổi bổ sung năm 2017. Snăn tơlơi anai jing tơdah ƀu dưi mkra tơ anŭn. Brei ih nao mă hồ sơ, kơ tơlơi hồ sơ anŏ ñu vay vốn anai dih djŏp anŭn ta hră liên quan, mơ̆ dah rup ñu, mơ̆ dah lŏn anŭn, ih brei kơ hmei. Hmei srăng đung rup anai hlăm hơdră anai kơ čar hơkŭm dih. Yua dah drei nao hlăm pia anŭn tơlơi chính trị Yuăn pia. Tơlơi ñu tơm juă, tơlơi ñu mă plư mă lŏn anăk Đêga drei. Čih čang tơlơi anai jing ñu mơ̆, ñu pia sự sắp xếp êlâo laih. Snăn drei ƀu thâo ôh tơlơi hơdră kơnuk kơna cộng sản. Lĕ truh kơ ƀuôn sang ñu msĕ mơ̆n. Tơdah nao drei nao huyện, găp ñu mơ̆n, nao ƀơ xã găp ñu mơ̆n, nao ƀơ ră pia anŭn trung ương găp ñu mơ̆n, čih čang bruă anai lăng găp ñu tơai, mơ̆ mơ̆ ôh, arăng lĕ anŭn, mơ̆ mơ̆ găp ñu. Tơlơi anai jing msĕ si drei ƀuh tình trạng anai Yuăn pia anŭn djŏ riêng msĕ si Y Lun Niê ôh, ƀuôn Tlu, xã Krông Jin, huyện Mơdrăk, tỉnh Đắk Lắk ôh. Tình trạng anai nói chung lùng vùng Tây Nguyên xảy ra Yuăn pia rất là nhiều cái vấn đề anai. Anai hĭn ñu đăng trang trên mạng ñu pia vay đen anŭn. Vay tơ mơ̆ 50 triệu. Tla anŭn á, ñu pia anŭn 52 tháng, một tháng cứ 1 triệu. Ñu chỉ cần ñu pia giấy chứng minh nhân dân, đăng ký giấy chứng minh nhân dân đôč. Snăn tơlơi anai ñu pia cái lừa đảo, lừa bịp. Anai hĭn lu phung kơnuk kơna cộng sản mơ̆ mă, phung lừa bịp lừa đảo. Yua čung anăk Đêga ta anŭn ƀu thâo krăl ôh kơ tơlơi anŭn pia hơdip, tơlơi mơneč arăng plư, drei lĕ hlăm tơlơi mơneč. Anai pô anai si ñu pia anŭn ñu čih mơ̆ klă ôh. Hlăm pô anai. Kâo čang brei čih klă ƀĕ sĭt ƀĕ hlơi pô anăn ñu. Djuai ñu, ñu pia chị Thanh. Mà chị Thanh anai nè, ñu sinh năm bao nhiêu? Ñu đăng ký, ñu pia thường trú, tạm trú, tơ anŏ ñu pô. Anai, snăn drei thâo klă sĭt. Snăn hmei čang đung asăp anai čang brei pơnik ñu čang brei ƀuôn sang drei đăm dŏ lĕ bŭt ôh hlăm tơlơi ñu plư. Tơlơi sĭ lŏn. Anăk Đêga pia sĭ Yuăn, Yuăn pia anŭn lŏn, Yuăn pia anŭn sang nhượng. Sang nhượng á phải lĕ pia anŭn brei đu hrăm ar, sang nhượng brei đu prăk kăk, mơ̆ brei ôh tình trạng kéo dài 2 năm Yuăn pia. Snăn drei ƀuh anai anŭn tơlơi anai anŭn theo kâo ƀuh anŭn tơlơi anai anŭn 23 triệu 1 mét vuông. Ƀiădah mkra hră anŭn truh kơ 60 triệu. Hlăm anŭn Yuăn pia anŭn 20 mét vuông brei kơ ñu. Ƀiădah con số anai anŭn prăk anai Arăng pia anŭn ñu brơi tŭm mơ̆. Ñu brơi. Laih đôm tŭm mơ̆. Laih thời gian anŭn msĕ si kéo dài 2 năm sang ih, sang ñu mâo tơlơi ruă duăm anai dih, laih ñu čang kơ prăk. Laih anŭn amai ñu čĭ. Ñu pia đứng ra, blơi lŏn anŭn. Laih čan prăk anŭn nă, 600 triệu. Čan prăk 600 triệu anŭn bọn kia, bọn kia lĕ, Yuan pia bọn kia lĕ bọn ai. Anŭn là vấn đề anai, ta nao, anŭn là vấn đề anai. Bọn ai rõ ràng. Ñu, họ và tên, nơi thường trú. Phải rõ ràng. Anai mơ̆ ƀu rõ ràng, tơdah ih nao kiện ñu nao ra tòa. Arăng gleh mơ̆ng mơ̆ng kra ñu, phải chỉ rõ ràng. Ñu ngày hrơi mông ñu nao čan prăk. Bọn kia lĕ bọn ai, 600 triệu. Lãi suất một ngày. Tui si ñu čih tơ anai là 400 hay là 4 triệu. Tơ anai čih 4 triệu. Một ngày 4 triệu. Snăn ñu pia čih tơ anai 600 nhân 400 lŏ bằng 2 triệu 400 một ngày. Snăn tơlơi anai theo arăng công ty dưi tla lai anai, theo anŭn pia, ƀuôn sang drei phung blư̆ mơnat điêt điêt kơ dưi, ƀu dưi tla ôh lai anai, lãi suất quá cao. Snăn mục đích ñu anai čang plư đôč, plư mă lŏn tơnah drei, tơlơi ñu anai, ñu ngă. Drei mơ̆ nao thâo kiện kă ôh. Drei ñu đôm nư drei, drei mơ̆ thâo tơ̆, thâo ñu pia anŭn thâo mă ôh, tơdah ñu đôm nư drei anŭn, lih puih đôč. Ñu ba, ñu anăm ngă hơdră. Ñu ba anŭn xã hội đen, ñu ba ƀơi xã, ƀơi huyện. Cưỡng chế, ñu pia mă lŏn ala drei kơ ƀuh laih sa čô mơnuih yă tlê. Mơ̆ng hlăm ƀuôn anŭn dih. Ih thi, ƀuôn, yă tlê. Snăn mơ̆ tơlơi anai brơi ih đu hrăm ar, chứng từ. Ih nao kiện ñu ƀu dưi ôh, ih brơi đuh kơ mơi, mơi čơrăm ba tơ tar hơkŭm dih. Mơi nao hlăm tơlơi ñu pia lĕ hlăm hơdră, tơlơi Yuan tơ̆ juă ngă sat drei, bằng cách ñu pia anŭn. Mŭt dŏ hăng drei, ngă amai ngă adơi, ngă blơi mơnia lŏn ƀiădah mơ̆ brơi prăk piăng ôh. Tơlơi anai ñu pia anŭn chiếm đoạt tài sản. Tơlơi anai ñu chiếm đoạt tài sản ñu, ñu ảnh hưởng đến cuộc đời sống, ñu pia sinh hoạt hlăm gia đình ih. Anŭn anai tị nạn, hlăm ta Thái Lan ñu pŏk hlăm ñu pia văn phòng tị nạn. Ñu mâo lu vấn đề, vấn đề tơmôn sa čô đuaĭ, mơ̆ mâo lŏn ngă ƀăng huă ôh, kơ yua dah lŏn anŭn jing trường hợp là sẽ arăng tịch thu hoặc cưỡng chế. Mơ̆ dah một cá nhân nào, msĕ si anai si anai sang nhượng. Laih anŭn ñu, msĕ si ñu rơi vào hoàn cảnh ñu pia anŭn lợi dụng chiếm đoạt tài sản. Snăn drei mơ̆ mâo nao hơdip lŏ. Snăn hlăm arăng pia anŭn, arăng pia anŭn nhân đạo, arăng pŏk kơ tơlơi anŭn tị nạn. Mơ̆ ta tị nạn về lŏn ala, mơ̆ tị nạn chính trị và tôn giáo. Anŭn liên quan anai, tơlơi liên quan anai, đâu phải là đơn giản Yuan phần đôi chân vậy. Được đẹp ôh. Tơlơi anai, ti hiện tại, nước sửa tại ñu pia anŏ thủ tục anŭn. Mơ̆ dưi giải quyết ôh. Drei ba kơ mơi, mơi srăng ba kơ phung čar hơkŭm dih, mơ̆ phung mă bruă dih. Tơlơi anai không phải là ñu pia anŭn krah hlâo ôh. Tơlơi anai msĕ si arăng tĭng hlăm tơlơi soh phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mâo sa čô mơnuih hlăm ƀuôn sang, tơlơi blư̆ mơnia mơ̆ dah sĭ lŏn sang nhượng anai dih. Đó là nguyên tắc, Yuan ñu mâo mơ̆, Yuan ñu lu hĭn Yuan ñu, ih ƀuh tơmơ̆n, bất động sản ñu čih. Anŭn đe ta sang nhượng, ƀiădah ñu lợi dụng, chiếm đoạt tài sản. Laih anŭn chiếm đoạt tài sản, drei kiện cáo ñu, mơ̆ dưi kiện cáo, không giải quyết được. Ñu pia anŭn đồng bọn, đồng mưu ƀing ñu. Snăn drei ƀuh, anŭn drei cần hrăm ar đầy đủ, čang tơma ba nao čar hơkŭm. Drei čar hơkŭm ƀuh, hlăm hơdră phung Yuan, laih kơnuk kơna Yuan. Ñu čang mơdjai anăp Dega drei. Lu tơlơi ñu mơdjai, ñu mơdjai ñu pia bằng vật chất, bằng tâm lý. Ñu mơdjai, brơi huĭ drei mâo tơlơi đĭ kơyar, huĭ tơlơi blŭ drei mâo čih čang hmư̆. Anŭn ñu laĭ kơ mơi pô ñu đăm hmư̆ ôh, phung dŏ ƀơi arăng Thái mơ̆ čar Mi, phung lưu vong ñu pia, phung FULRO. Ƀuh ñu dùng từ, trước từ FULRO, lưu vong. Dùng nao kơ từ ñu huĭ, ƀing ih hmư̆. Ñu huĭ mâo tơlơi snei anŭn ñu huĭ, tơlơi anai ñu điêt mơ̆, ñu jing prong. Ƀiădah tơlơi anai đối với gia đình ih là msĕ si xã hội ñu lăng điêt đôč. Đối với gia đình, cá nhân gia đình anŭn, ñu pia anŭn tơlơi anai là đâu phải đơn giản ôh, điêt ôh prong. Vì ñu pia liên quan đất đai, tiền bạc. Ñu quy định laih, drei ƀuh ñu hlăm quy định anai. Theo bộ luật 147, bộ luật hình sự năm 2015, bộ luật hình sự sửa đổi, bộ luật bổ sung năm 2017 thi hành. Điều 147 ñu laĭ. Xin lỗi, điều 174. Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thứ tal sa, người nào bằng thủ đoạn để gian dối chiếm đoạt tài sản của người khác, trị giá từ 2 triệu cho đến 50 triệu thôi. Anai liên quan kơ 600 triệu. Đúng không ạ? Liên quan đến 600 triệu tiền lãi anai dih. Ñu mâo tổ chức, tổ chức ñu anŭn ñu cấu kết giữa xã hội đen lĕ phung mă bruă ƀơi xã, ƀơi huyện. Anŭn tơlơi anai không phải xem nhẹ Yuan pia. Không phải xem nhẹ cái vấn đề này. Chúng ta cần vạch rõ cái tội phung anai. Ta vạch tại hiện ñu pia sở tại, anŏ lŏn čar ta dŏ ƀu dưi ôh. Gơi kơ hmei, hmei srăng gơi kơ ƀing Tơrkŭm dih, ƀing Sơrkŭm dih, liệt kê vào danh sách ñu pia anŭn, phung Yuan tơm juă ñu mâo, ñu pia ñu mâo hệ thống. Snăn anai hĭn msĕ si liên quan msĕ si kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mŭt hrơi 11 mlan 10 thŭn 2022 ñu mŭt ñu pia Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ñu thuộc về, ñu pia cương vị ñu thuộc về ủy viên không thường trực. Ñu či ñu pia anŭn tranh luận lĕ bỏ phiếu, ñu ƀu mâo phủ quyết ôh, arăng là ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu là ủy viên không thường trực Bảo an Liên Hợp Quốc. Đa đa ñu čih ti glông ti năm 2014 và nhiệm kỳ năm 2016, ñu lĕ Việt Nam ti mŭt hlăm lọt vào ñu lĕ Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ƀuh, kâo lĕ xin lỗi. Si ñu ti mŭt, ñu là cái cương vị ñu là chỉ có ủy viên không thường trực, ñu chưa chính thức và ñu pia anŭn ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an, ñu là thuộc về ñu pia anŭn ủy viên không thường trực. Anai, ñu chỉ có tranh luận, hlăm sẽ một lễ họp và ñu tranh luận, lĕ ñu được bỏ phiếu, tŭm anŭn đôč. Ñu čih anŭn Việt Nam được lọt vào Chủ tịch Ủy ban, ñu pia anŭn Quốc hội, Bảo an Liên Hợp Quốc, lu lọt đôč, ayŏng adơi. Snăn kâo mjeh tơm anai, mơdai tơm anŭn, kâo brơi ih, brơi kơ xem xét lŏ, bruă kơ tơlơi anai, jing hră mơar brơi ih đu biă, djăp biă. Tơdah ñu mơ̆ng krah hơdră anai, ih mă čŭp čih čang bruă anŭn, ih pơit kơ hmei, hmei pơit sa dih, arăng srăng liệt kê ñu phung mơ̆ng trung ương truh địa phương anai ñu tơm juă anăk Đêga drei.